Ауаҩы еснагь игәабзиара дацклаԥшлароуп, лассы-лассы аҳақьымцәа дрыдҵаалароуп, иара убас шықәсык ахь знык иадымхаргьы ишьа иҭалароуп. Ус анакәха, ажәабжь бзиа, Аԥсны иқәынхо зегьы ишәымоуп аҭагылазаашьа ԥхынгәымза 9 инаркны 19-нӡа хәыда-ԥсада шәшьа агәаҭара. Аха уи аԥхьа шәара ихашәырҭәаароуп абас еиԥш иҟоу азҵаа бӷьыц. Сара уи ҟасҵахьеит, уажәшьҭа ашьаҭара сцоит. Шьыжьбзиақәа. Есҽны, ашьыжь асааҭ 10 рыбжа инаркны 12 рыбжанӡа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аексперименталтә патологиа атерапиа ринститут аҿы хәыда-ԥсада ашьа рыдыркылоит, анаҩс иҭырҵаауеит ауаҩы ицәа иалоу ачымазарақәа аилкааразы. Аҭак урҭоит ҩымш ирылагӡаны. Акциа еицеиҿыркааит аинститути Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аексперименталтә биологиеи амедицинеи ркафедреи. Уи аус адырулоит аинститут аҟны аус зуа аспирантцәеи астудентцәеи, амедицинатә биохимиа занааҭла аҵара зҵоу. Акциа ауаҩы ихы алаирхәыр ауеит изҭаху зегьы, Аԥсны аҳәынҭқарра иқәынхо, 18 шықәса инареиҳаны зхыҵуа. Уи азы иаҭахуп аршаҳаҭга анапынҵа, аҭҵааратә усура инапы шалаирхәуа, анкета ахарҭәаара, насгьы ашьа аҭара. Аҵыхәтәантәи агәыԥ уи зегь раҳа ихадароу усуп. Ашьа аҭара азыҳәан ааба 12 сааҭк рымфаӡакәа дыҟазароуп ауаҩы. Уи азы абиоматериал ҳгоит шьыжьымҭанла. Иаҳгаз ашьа алшара ҳамоуп ари аинститут аҟны аҽныҵәҟьа аилкаара апараметрақәа, уахь иаҵанакуеит агематологиа, абиохимиа, ареологиа, насгьы ашьажәпара аилкаара. Иҭаҳҵааз аматериал уажәшьҭарнахыс ҳара иҳамоуп алшара Аԥсны иқәынхо еиуеиԥшым шықәсыла гәыԥла ишо ареферент зыԥҵәа аилкааразы. Насгьы арҭ азыԥҵәа ҳара ҳхы иаҳархәоит, нас агәабзиарахьчара аминистргьы рхы идырхәар алшоит. Ари азҵаара аҭҵааразы акы акәымкәа алабораториақәа аус адырулоит еиуеиԥшым акандидаттәи, адоктортәи диссертациа атемақәа рзы. Саргьы скандидат диссертациа азыҳәан иҭысҵаауеит еиуеиԥшым ауаажәлар Аԥсны иқәынхо ршьажәпара. Иазгәаҭатәуп ҽнак иалагӡаны зшьа зҭарц зҭаху 15-ҩык рҟынӡа шрыдыркыло, убри аҟнытә заа аҽҭаҩыр аҭахуп. Ҳара иҳадаҳкылоит згәы бзиоу ауаа, избанзар наҟ-наҟ иҳауа ареферент зыԥҵәа ииашаны ҳхы иҳархәарц азыҳәан ауаа згәабзиара бзиоу рҳадаҳкылоит акциа. Ишаҳҭаху ахыԥхьаӡара ҳзеизгар, акциа нҵәахоит 19 амзазы, мап анакәха, ауаа ирылаҳҳәоит еиҭах ишеизаҳго аматериал. Иарбан хыԥхьаӡароу ишәҭаху? Ҳара еизаҳгоит қәрала еиԥшым ауаажәлар гәыԥқәа, 18 инаркны 80 инареиҳаны зхыҵуа, 50 еиҳаныгьы ҳаизаҳгар бзиахон. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы ирацәаҩын астудентцәа ашьаҭаразы иааз. Дара раԥхьа ршьақәыӷәӷәара гәарҭеит, рыкапан еилыркааит. Анаҩс аҭыԥҳацәа ихадырҭәааит азҵаа бӷьыцқәа. Асиа иану ргәабзиара иазкны азҵаарақәа зегьы рҭак аныҟарҵалак ауп ршьа анырго. Ԥшьҩык аӡӷабцәеи сареи ҳааин абри акциаҿы ҳанализқәа ҳҭиртә еиԥш. Анаҩс сара шықәсык ахь ҩынтә анализ асҭоит, уи общая биохимиа захьӡу, ааԥынреи мамзари аӡыни. Сгәы иаанагоит абарҭ рҩызцәа акциақәа лассы-лассы имҩаԥаҳгалароуп ҳара ҳкафедраҿы, ауаа ааины ирҭаху анализқәа арҭартә еиԥш. Абас акциа ыҟоуп ҳәа ансаҳа, сара исыӡбеит сгәабзиара азыҳәан анализқәа аҭара, убри азыҳәан сара шықәсык ахь знык ахь ахәышәтәырҭахь сцоит анализқәа сҭирц азыҳәан. Агәырба дшәома ус? Мап. Иара абри акциа хәарҭарас иалои бара бгәанала? Ауаҩы игәы ҳнарбоит. Хыхь ишаҳҳәахьоу еиԥш, акциа хәыда-ԥсадоуп. Зшьа гәазҭарц зҭаху шәааццакы, аҽҭаҩразы аекран аҿы ижәбо аҭел аномер ахь шәасыр шәылшоит. Лаура Каԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.